Hoy, ayun na, live na tayo. Hello, hello. Pa-check bisang ano, di ko Hi. Ayun, wait lang ged ha. I'm trying this is my first time to do live, so please, nag-experiment pa tayo. Wait, pa-check natin sa mga kasamahan natin na Ilonggo YouTube content creators. Hello, mayong aga sa inyong tanan. Ari, excited na ko para maghatag sa inyo sang free tickets for our Hello, Ma'am Shivi Boy. Thank you very much. Yay! I'm so happy it's working. Ay, subscribe ka mo kay B-Boy Haranilia. Thank you, thank you. Ang link ko, B-Boy, from ganin niya? Facebook ko nga page for basta mo na siya. Please be wow no. Yun. Thank you very much for those of you nga nag-participate sa aton nga giveaway. Eto na. Naging maligya. Nagbakal na kita sa 3 tickets para sa inyo. Yes, thank you very much, Val Ryan Billones. Oo, medyo grainy ang aton nga webcam kay pila na ni 3 years na ni ang aton nga laptop. Gatis-tiis kita budget kita kung makaka-monetize na kita sa aton nga YouTube. Ti makabakal kita sang bag-o nga webcam para sa aton nga PC, no? Kag manami nagdang aton nga pag-stream, live na live, kung may mga announcement kita. Kag, amo na, speaking of announcement, umpisa na tomorrow, December 6, ang first day sang aton nga Sini Kasimandi Filmmakers. Very happy gid ako nga naging part sang Sini Kasimanwa for almost 3 years na, since 2017. Because of Sini Kasimanwa, amo na siya nga subong vlog kita tungod sa aton experience nga not the experience but the learnings nga nakuha naton sa workshop nga gin-host sang Sinika Simanwa way back 2017. Yes, thank you very much, Biboyos. Lapit na lang, kid. Lapit na lang. Kayang-kaya push natin yan. So, salamat din sa tanan yung mga subscribers ko. We are currently 700. Gusto ko mga bali, 7,000. 783 as of the moment. Kag sa inyo nga mga nag-join, ari na gani sa mga hello, ara na, hi, ZU, ba't ganyan yung name mo? What's your real name? ZUWYZZXKR21. Hello, mayong aga sa imo. Tani ikaw na gidman kung nag-join ka, no? Na, ari na ang mga nag-join sa aton nga, hindi ko lang pagsagad ka hulag kay hindi not nice ang akon nga webcam. There you go. Ari na nakasulat na ang mga pangalan sang mga nag-join sa aton nga raffle for the free tickets today. It's already December 6. Karon na gid ang first day sang aton Sini Kasimanwa Film Festival. Pero ini nga tickets, you could watch this. Okay. Ala ka sa may Ilonggo YouTube content creator. Thank you very much, Zooey666 here 21. Hindi ko siya magpakilala sa kanya first name. Grabe siya. Ano na lang channel mo? Pa-type na lang there, be. Amo na siya. So, aninat na. Ating ato ni, para masadya, kay gamay man lang, nakabutangan names. Maano kita, laglaganay portion. So, ang una ko nga bunuton, nga pangalan, we have to say goodbye. 100 pesos lang man ang aton nga ticket sa Sinika Simanwa. Kung magbakal ka mo, makabudig pa kita sa Friends of Cancer Kids in Iloilo. So, di ba? It's for the benefits ang aton nga mga kids
with cancer. Oh, ayun. So, eto na. Excited na ko. Tita ni excited man ka mo. Buwas, pagbugtaw sa mga nag-interest ang raffle, makita ni nila ang video. Tani, ma-excitement ka mo. Okay, here we go. Ang first nga mataktak sa aton nga raffle, once again, liwaton ko no. Ang mabilin, ang last nga paper nga diri sa may aton nga container, siya ang madaog sang aton nga 3 tickets. There. So, ang first nga mataktak, chun, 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 chun. Yari ni nga taga IYCC nga nag-join. Ay! I'm really sorry. Pud ko ni siya, schoolmate ko sa high school, John Kevin Raimundo. Working ka naman, bakal ka na lang 100 pesos lang, libre hasi. John Renz, kag si Ben Sam. Ben Sam, bitbitay mo nga mga brothers. There. Next one nga. Malaglag natin. Tan, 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 tan. Let's see. Who's this? Si Marvin Gaudiano. Marvin, salamat gid sa pag-join. Office mate ko ni siya, hindi siya actually office mate, kaya hindi kami, lain kami siya nga station. He's from Bacolod, and sa pagkabalo ko sa mga taga Bacolod, taga Negros, namudamo gid sa inyo, gali, almost half of the entries naghalin sa Negros, kag dalagid sa aton nga mga contestants, no? So congratulations sa mga taga Negros, kag screen man dirang sini kasi man so mga taga Bacolod there, bantay-bantay lang sa screening schedule sang aton nga sini kasi man film festival. Next one we have sino ni ayhan man hindi ka mo magano ara man sa cinema 7 ang pinigid ka mo kabakal ari Catherine Sarita, isama ni siya ka Ilonggo Vlogger. Please do subscribe to her channel, Catherine Sarita. Kath, I'm really sorry there. Pero balaan ko ang imong amigo, nag-join man, sumalay mo. Wais ka ha, wais ka gidya. At least, di ba, kung hindi kaya magdaog ang amigo mo, madaog. May date pagid ka mo gyapon. There you go, isa pagid. Nga, madula. Ay, damo, sila gali nag-join. I thank you very much, no? Sadyahan ko. Hari upod ko when me, I'm looking forward to work with him. Pero, sorry, hindi ta ka makupod lang tao. Sini? Franz Lay. May money ka man, buy ka na lang, 120 pesos. Uy, 120 pesos, gali para sa working, para sa student, 100 pesos ang ticket. 4 na lang ang bilhin. Let's see. There you go. Sino naman? Si teddy bear ko. Sorry, Christian. Working ka naman, Chang. Bakal ka naman lang. Pwede ka pa dayon sa may 100 pesos kay student ka man. O, diba? Grabe ka gidya. Big time ka gidya. Ikaw na, si Lex Nilois, kag si Davian Apostol na. Bye na lang kamo balaan ko si Lex, may-ari man ni sila nga entry. So also follow gali ang YouTube channel ni Lex Nilos and ni Christian Paul Joaquin. Mga pod ko man na sa Ilonggo YouTube content creator. Kag ari tagid isa. Tan sino niya yon mon? Kat, I'm really sorry, Kat. Si Wayne, wala naman. Wayne. I'm really sorry. Bye na lang ka mo ni Kat. Date ka mo 120 lang. We only have 2 left. Sino ni? Ang isa, hindi ko siya nakilala. Ang isa, wala ako kabalin ng isa. Pero may isa ako nga new ang name. Tani, mas gusto ko nga ang madaog. Wow, I know, grabe. Sige na, whoever. Kung sino, ani na lang ho. Mapabudot ako. Nanay, pabudot, binay. Can I ask for your hand? Ang imo nga bunuton, ikaw pili, ano gusto mo? Ang bunuton mong madaog o kun ang taktakon ta? Madaog. Ang madaog. Ang bunuton niya na yung madaog. Sige. Yeah, here's the magical hand. Speaking gali of the magical hand. Ang magical hand nga ni, iya ni siya sang isa ka teacher. So, tanan nga teacher, kag mga media personnel like me, wow,
libre sa sini kasi manwa. Tinantawon ta ko sino ang madaog kay magical hands sang isa ka teacher. And speaking of teacher, ang aton nga entry for sini kasi manwa is ara na si ma'am that would be on December 8. Kaptian na yung mother dear. Dira lang yung mga kamot, don't move para makita nilang wala tagadaya. Medyo ari siya, itak-tak pa rin siya, tuk, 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 tuk. I'm really sorry. Ay! Maya Beats, sorry, wala ka na, Irish and Syra. 100 pesos, I believe student ka pa, no? So, mabayo na lang kita kaya the winner for our 3 tickets. Thank you very much, teacher. Soleil Valdeverara, ikaw ang nagpili sini. Sinuni ayhan. Tan, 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 tan. We have... Grabe! Ay, wala ko ni nag-ano ha. Si Mother Earth siyang nag-ano, nagbunot. Jason Amiel. Kung inaswerte ka, giman mula si Neta. Together with Saimar, Cabalfin, and Lynn Bell sa lead. Ano gani? Hindi ko kapala sa mga pliyado, Lynn. Basta si Lynn Bell. Nga katlaw ko kay si Direk Jason. Yes, he is my classmate sa workshop. Way back, ba ko sa inyo kang gila nga 2017 nga nag-workshop ako for film. Kag classmate ko ni siya dito kami nagkita na. That's the first ever basic workshop nga gin-host ng Sine kasi Manwa. I'm really thankful kay damo gid ko nakilala nga mga indie filmmakers nga Ilonggo kag isa na this si Direk Jason and Jason, and he is the director sang isa ko pagid nga film nga again nga upod subong sa Sine kasi Manwa. Thank you, Direct Jason, for having me as one of your cast sa Bata sang Baguio, which will be shown on December 13, 2019 sa Festive Mall. So, Direct, ari na. Grabe. Last time nagpa-raffle ako. Tapos ang nagdaog pa mo man ang guest na kon sa amutong nga raffle. Shout out ko na lang. Hi Greg, kung magalantaw kani sang akon nga live. Hello. Hopefully tani makakadto ka sa Sunday. Biskan halin ka lang sa din ka halin Tismusay, no? Tani makalantaw ka. So there you go, Direct Jason. Classmate ko man, si Saimar. Hello, Saimar. Saimar, no? Kag si Lynn, thank you, Ged, for the experience of working with you. Kag, hopefully, kamo man, no, sa mga wala nagdaog. Pero gusto ko ni, kay wala ko ni siya daan, binakilala, si Mitz. Mamo happy, kita subong. Sige, pero ikaw lang. Kinong gani ngalan mo, Mitz. I want to meet you, Mitz. Pero ikaw lang gani. Si Mitz, Maya, gani. Kimi mo ako pangalan. I have another ticket. Maya Biz. Pasensya na kay Iris, kag kay Syra, ha? Sa imo nga mga friends, kay wala kita sa ila. Pero ikaw, Maya, I'll give you 1 ticket na yon. Maya, this is for you. Kag ini, tungod kay ikaw ang nagdaog, Jason. So, you'll have this. Kag maupod ka mo date ni Simon, kag ni Lindell. So, there you go. Congratulations sa inyo nga apat. Tikilit anay lang kita sa SM Series Cinema 6. Later ang first day na tuwan. And Astani, ang Sine kasi Manwa will run until December 15. So I hope to see you all there and let us all support local film, Region 6. Push natin, go, go, go! Kasi our film industry in Region 6 is going big na. So, there you go. And hopefully, by next year, mas magdamo pagid ang mag-upod naton nga mga filmmakers kag mga film viewers sa aton nga Sine kasi Manwa. Thank you very much for staying with me. And once again, shout out. Please do subscribe to my channel. That's Ruby Inspired, Ilonggo Vlogger. And please also do subscribe kay B-Boy Haranilla, Val Ryan Billones, kag kay
ZUWYZZXKR21. Thank you very much and mayong aga sa inyong atenan. Good morning!